Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-ittuɣalen mkul ass, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, d waki d le principe n tedwilt i d-ittawin ɣef ddabex uḍar, i d-ittawin ɣef tmetti, i d-ittawin ɣef aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Ma tebɣam ad tilim yid-neɣ, abonniwt, imi ara d-nexdem lḥaǧa, xedmut j'aime, partagiwt les vidéos, ma tebɣam leqdic ad yennerni. Donc, akka ihi, s lferḥ tameqqrant ara d-qqimeɣ yid-wen ass-akini, wass n larebɛa, 2 tuber 2024, bac ad d-nuɣal tamezwarut ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef lexsara i texṣer iḍelli zdat n Lmuludya n Lezzayer, daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, zdat le public-ines i d-yerzan s waṭas, s umdegger, s leɛtab, la wid iɛeẓẓren zdat n unnar umenzu n novembre, bac ad d-réservin les tickets ɣef 7, umbeɛd ad rzun ɣer unnar ɣef 1 d asawen, u ad d-ḥeḍren timlilit ɣef 6. Leɛtab d ameqqran, malheureusement, la JSK ur tessefreḥ ara iḍelli, imi texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. Bɣiɣ ass-akini yid-wen ad d-nawi d acu d ssebba n lexṣara-yakini. La JSK, normalement, tewwi-d imyuraren i qqaren d lɛali-ten, xedmen trois stages, yiwen di berra, di la Turquie, yiwen di Lezzayer tamaneɣt, wayeḍ dakini, rnan diɣen ikemmlen leqdic ɣef teɣzi n 20 yum neɣ kter, 27 yum, xaṭer match contre Lmuludya yettwawexxer. Donc, d acu i yeǧǧan akka la JSK, malheureusement, texṣer deg unnar-is, deg unnar i yesɛan, aṭas i t-yettmennin ad sɛun, malheureusement, malgré la présence du public-nni, texṣer zdat n Lmuludya n Lezzayer. Donc, madabiya, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s ttawil n Viber. Ileḥḥu le Viber. Qeɛdeɣ-t iḍelli, llan wid i d-issawalen, nnan-ak ur yettɛedday ara le Viber. Vérifier, xedmeɣ kullec, timacinin leḥḥunt akken iwata. Ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ad d-tinim ṛṛay-nwen. D acu ara d-iniɣ nekkini, ad d-uɣaleɣ ɣef kra n tlufa i nwala akkagi, ur tent-nefhim ara, ur nefhim ara tamezwarut, amfarag Buxalfa, akken teẓram, ur neẓri ara d acu yeḍran gar-as akked amfarag n la VAR, imi uqbel ad ssufɣen, donc ad d-teffeɣ la décision, ad yeffeɣ Madani. Donc ur nefhim ara d acu i d-yellan, d acu lhedra i d-yellan gar Buxalfa akked l'arbitre n la VAR, d Ben Braham, Ben Braham d umɛawen-is iwumi qqaren Buzit. D acu i yellan, d acu i hedren bac ssufɣen Madani? Bon, ad s-nini ssufɣen-t pour une action, pourtant nwala-tt mačči d kac ḥaǧa dangereuse, neɣ deffir i t-id-yewwet, yewwet ɣef ubalun. Bon, winna yewweḍ-d s uqejjir-is, yeɣli, mais c'est pas une raison bac ad t-issufeɣ akkenni. Nwala-t iṭewwel, iṭewwel zdat la VAR, hedren, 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 d acu i fi hedren, mazal ur d-yeffiɣ ara, ar ass-akini, ulac wi t-id-yewwin, les journalistes, surtout di Lezzayer, zemren ad steqsin ɣef wayakini. De toute façon, ad d-ibin diɣenni d acu ara d-tini la commission de discipline, imi ara twali lmatch akkit. Donc, tagi d tamezwarut. Tis snat, tama nniḍen, Buɛaliya, Buɛaliya yečča tiyita, mačči yečča tiyita, lḥemdullah, lḥemdullah, Ɛebdellawi yemmeɣ-d mebɛid, yewwet-it, amer t-yelḥiq deg uqejjir, bqa ɛla xir la carrière n Buɛaliya. Et pourtant, ulac d acu i d-yellan ɣef Ɛebdellawi n terbaɛt n Lmuludya. Malheureusement, il n'y a rien. ulac même pas un avertissement, d'après akken walaɣ nekkini. Mi nwala l'action-nni, amer yelḥeq Buɛaliya, bqa ɛla xir aqejjir-is. Tis snat i bɣiɣ ad d-awiɣ, malgré les actions-agi, snat les actions-agi, Madani tura, il va être suspendu le prochain match, ur t-yetturar ara contre Paradou. Donc, tagi d tamezwarut. Tis snat, taqsiṭ akini n Buɛaliya diɣenni, twalam amek, acuɣef Buxalfa ur iḥerrek ara, u ad d-inna normalement Ɛebdellawi, ad s-ifek, yezmer lḥal ad t-yessufeɣ. Yenna-d awal, justement, usleɣmay n la JSK Ben Chixa, ya meɛna yenna-t-id s leɛqel kan, am akken ḥader ad s-id-slen neɣ amek, au contraire, icekkeṛ-d l'arbitre Buxalfa, yenna-yak yexdem un arbitrage correct, et cetera, et cetera. Donc, ayakini, nekkini, iqelleq-iyi cwiya, nniɣ-as, amer lebɣi, c'est pas comme ça. Au contraire, il faut, ticki yella ssebba, yif-ara-d, mačči d tiwtin ara d-tewteḍ, d awelleh ara d-twellheḍ, bac akken la commission de discipline, la commission i yettprogrammin les matchs, ilaq ad xebbren Buxalfa, ilaq ad ixeddem akka. Chaque fois ara d-iruḥ ar Tizi Uzzu, ḍerrun-d akka lmacakil akkagi, donc le jugement-ines daymen d akini, mi ara d-iruḥ ar la JSK, daymen ama d akini ama anda nniḍen. Yesɛa, yella kra i ɣ-yettqelliqen deg-s, amer lebɣi, la JSK tezmer ad t-récuser, ad s-tini ur ɣ-yettarbiṭr ara les matchs, awiwet-d abɛaḍ nniḍen, wakini nwulef-it, ixeddem aya, ixeddem-aɣ tilufa, nekkni ur tent-nefhim ara, am akken yettmil, imahat, tezmer la JSK ad t-récuser l'arbitre, ad s-tini ur nuḥwaǧ ara l'arbitre-nni, ad aɣ-yarbitri les matchs akini, parce que ayakini yettawi-aɣ-id lmaḍerra i nekkni. Donc, sliɣ-as, enfin, mačči sliɣ-as, ɣriɣ-d di internet anda Ḥakim Medani yewwi-d ɣef wayakini, yenna-yas tamsalt-nni n, amek i s-qqaren, Buɛaliya, tinna, yenna-yas cwiya, mi am netta, am umfarag Ben Chixa, ṣṣut-nsen s leɛqel i t-id-nnan. Normalement, ad d-awin awal i la page Facebook, ad d-inin, zemren d lḥeqq-nsen ad t-id-inin bla ma sxeṣren lehḍra, neɣ ad d-inin kan d acu ur nefhim ara takini, u ad d-seknen les images-nni. S'il faut ad tent-id-aɣen ar tilivizyu n Lezzayer, ad tent-id-aɣen, ad tent-id-sɛeddin la page Facebook, walit, walit lɣaci, walit amek i d-yeḍra. C'est comme ça, akka ça avance. Mbeɛd, l'arbitre, mi ara d-iruḥ, ad ittuqam. Il va faire attention, mačči xdem kan akken k-yeɛǧeb, yernu nniɣ-awen nekkini, ur fhimeɣ ara tamsalt n Madani, acuɣef i ṭewwlen lehḍra zdat tmacint-nni n la VAR, ṭewwlen, c'est inexplicable. D'habitude, ad iruḥen, ad iwali l'image, yiwet, snat, yiwet, snat, xlaṣ. Mbeɛd ad msawalen s l'oreillette-nni, ad ruḥen, ad frun tamsalt dayen. Dinna ṭewwlen am wakken-nni, imfaragen, amfarag Buxalfa akked win, amek i s-qqaren, Ben Braham la VAR, u d umɛawen-is Buzid, am wakken ur msefhamen ara ɣef temsalt. Donc, ilaq ad t-id-inin. D acu ur msefhamen ara? Anwa i yebɣan le carton rouge i, amek i s-qqaren, i Madani, anwa ur t-yebɣan ara? Yella, il y a un problème dinna, ur msefhamen ara. Donc, ilaq le public ad t-iẓer. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, ma ad nuɣal ar terbaɛt n la JSK, bien sûr, ur uraren ara mliḥ, nwala, malgré ayen xedmen les stages d unnat, imahat yesɛa ssebba-ines, tamezwarut uraren contre Aqbu, kra n wussan n uqbel, anda forcin la dose bac ad rebḥen, c'est le premier match deg unnar. Donc, am akken ɛyan, tis snat Lmuludya truḥ diɣen i teǧhed, ula d nettat, mačči d akellex, mačči d la tchétché akken qqaren akkenni. Truḥ-d, u truḥ-d bac ad terbeḥ. Truḥ-d bac ad tawi match nul. Tis tlata, nwala am akkenni, nekkini personnellement, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, tura qqareɣ-t-id wakken c'est un point de vue, Ben Chixa icebba-d Rebbi, ikcem-d d yiwet terbaɛt, ur yesɛi ara la tactique bac ad yerbeḥ. Iruḥ-d bac la première mi-temps, yebɣa ad iwali amek ara turar Lmuludya n Lezzayer d la JSK. Ad tt-iwali qbel, ad tt-yanalizi d wamek ad ixdem un plan d'attaque, de contre-attaque, et cetera. Alors que normalement, puisque netta qui reçoit à domicile, yekcem-d kan ad ixdem un plan d'attaque direct, ilaq i tmezwura awi-d le but sin. C'est comme ça. Netta yerja armi d mbeɛd d wamek yebda yessekcam-d les attaquants, yettbeddil, yettbeddil, et encore, armi d les dernières minutes, 74, 66e minute, d wamek i d-yekcem Boualia, neɣ i d-yekcem Reǧem deg umkan n Leḥmari. Armi d 86, ha, ur ṭṭarem. 68. Donc, umbeɛd wiyiḍ, wid i d-ikecmen Kanouté, Ben Zayed, Cekkal ikcem-d dqiqa 74. Deg umkan Kanouté. Ouattara, Boudbouz yeffeɣ deg umkan, Boudbouz yeffeɣ, yekcem-d Ouattara di dqiqa tis 74 diɣenni. Boualia, di dqiqa, donc, wakin, nna-t-id, Reǧem, di dqiqa tis 66. Donc, voilà, c'est ça le problème cwiya, amek i t-walaɣ nekkini, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, icebba-d Rebbi le choix i yexdem usleɣmay n la JSK, yesɛa une part de responsabilité tameqqrant di lexsara n terbaɛt n la JSK. Rnu-yas kra les erreurs, la catastrophe yeḍran i la défense, Mɛemmri par deux fois, i lǧiha-s i d-wwin les buts, les deux buts n Muludya. Rnu-yas Buɛaliya i yerraṭin, Buɛaliya i ɣ-issefraḥen daymen, tikkelt-akini d netta i yerraṭin, yeffeɣ face à face, wala imeddukal-is à côté, yezmer ad sen-ipasi neɣ ad d-yawi le but. Netta yiwet ur sen-ipasi, ur d-yewwit ar les bois. Donc truḥ l'action-nni, truḥ, iruḥ le point. Tigi au moins la JSK ad tfak s le match nul. Malheureusement, ha-t-a d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura asawaḍ ɣur-wen, ad d-iniɣ kan, prochaine réunion commission de discipline, balak ass-agi nnejmaɛen akk ya, Madani sera suspendu le prochain match. Rnu-yas la commission de discipline, temlilit akked Uqbu, tettwaxeṭṭa JSK s 40 melyan n centimes ad ten-txelleṣ pour conduite incorrecte. Rnu-yas 30 melyan pour fumigène di les tribunes. Voilà. Donc, jusqu'à présent, les avertissements i yeɛnan la JSK, Saɛid Neccaṭ, Mɛemmri, Madani, Boualia, Madani, rnu-yas une expulsion. Donc, une expulsion plus un avertissement. Donc, voilà sur le plan disciplinaire, d acu ara d-nini. Ayen nniḍen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ur ẓriɣ ara dihina, ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen yid-neɣ. Yenna-d Tony Chic, SVP, donner du temps à la JSK, Inch'Allah, ça ira mieux. Bien sûr, nekkni, on lui donne le temps. Mais neqqar-d kan d acu i nwala tura. Apparemment, il y a quand même, il y a un problème. Yahya Ya'la Seklawi yenna-d information, Dda Muḥend, en Coupe d'Europe football, Lille, France 1, Real Madrid, kteb-d mliḥ ayen, kteb-d mliḥ le résultat. Donc, Real Madrid, Espagne, 0, 56e minute de jeu. Match télévisé sur la chaîne TV française Équipe. Fkan-d le résultat définitif, mais ur d-ttak ara akkagi, ay ɛla. Donc, voilà. Saïd Yaddaden, yenna-d, azul, à chaque match arbitré par arbitre Boukhalfa, la JSK perd son match à Tizi Ouzou ou bien ailleurs. Donc, normalement, Boukhalfa ne pourra pas arbitrer la JSK dorénavant. Wagi d-nniɣ, tesɛa lḥeqq la JSK ad trécuser l'arbitrage n Boukhalfa, axaṭer chaque fois yettili-d wayagi. Yettili-d akka uɣbel ɣef yid-s. Voilà, Jazz u raḥ, u raḥ, Jazz u raḥ. Ma d acu le profil-agi-inek a winnatent? Yeɛni VAR-nni, arbitre JSK et le coaching était faible, Mouloudia était plus fort, stop et fin. Bon, d ṛṛay-ik. Hacmi Ben yenna-d, Hacmi Ben, d acu i d-yenna Hacmi Ben? Anda-t Hacmi Ben? Yenna-d vivement le retour de Mellal et son équipe. Ces dirigeants ne sont pas à la hauteur du club comme la JSK. Nasser Menana, Abdellaoui, il est vraiment acharné contre la JSK. Même le nul de l'année dernière, mais on verra son parcours à la Ligue des Champions. Voilà. Nwali. Yenna-d Yeḥya Ḥeddaden, yenna-d concernant l'arbitre. Siwel-d syin. Azul. Allô. Bxir a Dda Muḥa. Xir, lɛeslama. Wi d-yessawalen? A Sadax. Lɛeslama a Sadax. Wi a Sadax? Ssawaleɣ-ak. Amek? Ça va, Dda Muḥa? Ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Asawaḍ ɣur-k. Ay, tura ẓriɣ l'action-nni imi tɛawzeḍ défenseur-nni Mouloudia. A win, normalement ad t-ḥebsen akk, ya, c'est un karateman. Twalaḍ amek i t-yewwet? Vraiment, hein? Tura ẓriɣ l'action-nni imi, lɛaḍim, a win, mačči carton rouge kan, neɣ ad t-ḥebsen akk, ya. Oui, bezzaf, bezzaf tiyita-nni. Amek arma d anini i tuci d tuci, bon, iwet-it d ṣṣeḥ. Iwet-it. Oui. Iwet-it. C'est logique, iwet-it carton rouge dinna d ṣṣeḥ. Winna. Oui. Ih. Xas winna nag d wala arma ḥebsen-t akk ya, berkat akk ya lbalu, iwet-it tiyita di lmut, imneɛ-it Rebbi. Wala ar t-imneɛ d Rebbi, la vraiment, c'est un coup terrible. Rebbi t-imneɛ, nag tura i teẓriḍ dinna, aḥeqq Rebbi, lqad arma ḥebsen-t rebɛa neɣ xemsa les matchs, mačči yiwen. Bien sûr. Mais ad twalaḍ, ad twalaḍ. L'arbitre-nni i ixeddem i la JSK, c'est pas la première fois. C'est pas normal. C'est pas la première. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, ar contre la JSK i yella winna deg zik. Ih, tura, nekkni, nehder-d ɣef wayen yeḍran, tura ur d-neqqar ara ɣef zik. Nehder-d ɣef wayen nwala akkagi. Le coup-nni ilaq normalement dinna, Abdellaoui ilaq ad t-sanctionnin, c'est pas normal. Abdellaoui, tura i d-mmektiɣ, c'est un ancien joueur de l'USMA, oui. L'USMA, acḥal n ssna. Eh oui, ilaq. Dinna d akarṭun yerna, semmeḥ-iyi, le juge tusni din i yella rifes. Ih, twalaḍ l'arbitre à côté, amek ur t-iwala ara, neɣ amek? Wallah, ar din i yella le juge tusni, même pas 2 mètres, aḥeqq Rebbi, même pas 2 mètres, ar din i yella le juge tusni. Yettbin, tettbin l'action, elle est flagrante. Winna daɣen i k-d-rnuɣ yiwet, aḥeqq Rebbi, même le deuxième but n l'USMA, amek i teqqar Lmuludya, il y a un doute. Il y a un doute, ih. Aḥeqq Rebbi, il y a un doute. Ar ferẓeɣ-as ar l'hors-jeu. I nekkini ur fhimeɣ ara acuɣef ur ḥerrken ara akk ṣḥab la JSK, susmen akkit. Ad ɛeyḍen dinna, ad ruḥen ad ẓren la VAR. Ih, normalement, ils n'ont pas protesté, wwin-asen-id le but, normal, alors que yettbin c'est un hors-jeu. Aḥeqq Rebbi, la nekki, wallah lɛaḍim ar cukkteɣ. Ssneɣ lbalun nekki, wallah lɛaḍim ar ssneɣ. Merḥba, oui. Anwa tirmi yettlɛa akka, anwa ḥeqq Rebbi ad tleɛbeḍ lbalu? C'est extraordinaire. Nekkini walaɣ akkenni, wala ma fehmeɣ. Mačči ur iban ara mliḥ, mi alukan ruḥen à la VAR. Ih, ad d-ibin, ih. Axaṭer acuɣer meḥsub c'est limite, limite, meḥsub d cṭuḥ akk-ya. Ih, ad d-ibin. Tfehmeḍ, lukan deg la VAR, lukan deg la VAR, wellah lɛaḍim, arma sekkren, arma nnan-ak hors-jeu. Oui, absolument. Akka ki tɛedda, lmuhim. Wama nak Ɛebdellawini, wala carton rouge-nni, yakan, yerna nak juge deux-nni, yella même pas 2 mètres. Ih, twalaḍ le coup amek, amer tilḥiq, wala vraiment, yesɛa zzher, Buɛaliya yerfed iman-is ciṭuḥ bac ur t-id-yettelḥaq ara uqejjir. Tiyi ɣer tireḍ. Tiyi tireḍ. Vraiment incroyable. Yernu yiwet iɛedda, wala ma tuqeɛ-as-id, wala ma yexẓer-d même pas deffir. Incroyable. Sérieusement, wala ḥaca Rebbi mneɛ, ma ḥeqq Rebbi ma yerẓa, ma yeqqel ad yurar akk ya. Ah oui. Ah oui. Ɛǧeb-d ass-nni d karaté. Eh, c'est, zik, wala zik ma tḥibb ad ixdeɛ toujours la JSK, wala ar cakar deg leɛmer ixdem un match correct contre la JSK. Eh, à chaque fois, akkagi, justement, à chaque fois ara t-nnomi, neqqar-as ḥader. Ass-agi ẓriɣ nak même le but-nni, wala lɛaḍim, ar deg le but i yella. Eh, akka, d acu ara k-iniɣ? Akka, nak nutni tuḥal ur ttcekkin ara, nak d Ḥennac, Allah yerḥmu. Nak d Ḥennac, ad t-yerḥem Rebbi. Oui, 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 ad t-yerḥem Rebbi. Les arbitres i ttnaɣ akk d medden. Bien sûr, eh oui. Mu tnuɣeḍ ara ur d-tawiḍ ara. Mu tnuɣeḍ ara ur d-tawiḍ. Ilaq ad tewteḍ, ilaq ad tewteḍ f ṭṭabla, c'est comme ça. Netta d les arbitres meskin. Ad ɛiwnen yal igerdan ad yini xaṭi. Eh oui. Akka. Win ur d-ttawin ara Dda Muḥ, wala ma yeqqel ad d-ilal Uqbayel a mmi. Bien sûr, eh oui, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Aya, ar lxir n wass, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Saḥit. Tanemmirt tameqqrant. Aya, beslama. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef lmatch n yiḍelli. Tura yetteddu-d lmatch contre Paradou. Ass n 6, yakini, ass n 6 Tubeṛ ara d-yili, mazal ur d-nnan ara anwa annar i ara uraren. Azul, azul. Azul. Azul, azul fell-ak a Dda Muḥend. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? D Yefṣaḥ Meṣṭafa. Meṣṭafa, lɛeslama-k a Meṣṭafa. Ça va, ok, voilà, aql-ik en direct a Dda Muḥ. Anɛam? Aql-ik en direct. Wala ma fehmeɣ akin. Maca aql-ik en direct di l'émission. Aql-aɣ en direct, en direct, eh, bien sûr, en direct. Axaṭer sliɣ yiwen, une réflexion ad tt-id-iniɣ ɣef lmatch-agi iɛeddan akka. Ɣef lmatch-agi iɛeddan akka, ɣef la vente des billets. Amek? Ɣef la vente des billets. Wala ma fehmeɣ akin. Ah, iruḥ. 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 Allô? Mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama. Labas, tiwara? Wallah, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? L'arbitrage. Oui, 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 lɛeslama. L'arbitrage. Oui. En ce qui me concerne, c'est comment que l'équipe de la JSK s'était comportée sur le terrain. Oui, oui, d win i nebɣa ad nsel. Voilà. Ini-aɣ-d. La JSK n'était pas prête sur les trois lignes. Mazal txuṣṣ deg-s lxedma, aṭas n lxedma. Oui. Ad yellan. C'est net. D acu i ixuṣṣen exactement deg-s? D acu i twalaḍ ixuṣṣ mliḥ? Txuṣṣ la cohésion, txuṣṣ l'assise, mazal ur d-iban ara le fond de jeu, mazal, oui, il y a du travail à faire. Il y a beaucoup de, aṭas n leḥwayeǧ i yettraǧun. Voilà, il faut résultat. Oui. S lweqt kulci ad iseggem. Syagi, bɣiɣ ad ak-iniɣ, syagi, à la fin de retour, ad tban JSK nniḍen. Ah oui, hein? Ah, j'en suis sûr. Eh ben, inchallah. Ad tban JSK nniḍen. D ayen i nettmenni. Mouloudia, par exemple, ils ont gardé, ṭṭfen waḥed 80% n l'équipe-nni yellan l'année passée. Ilindi, oui. Oui, oui. Alors, c'est pas pareil, c'est pas les mêmes données. Absolument. C'est pas les mêmes données. La JSK, c'est tajdidt. La JSK, c'est une nouvelle équipe. Voilà, yerḥem waldik. Ilaq les supporters n la JSK, ilaq ad neɛqel. Oui. Ilaq ad s-nefk lehna i la JSK. S lehna i tettaf iman-is la JSK. Absolument. Il faut que les supporters, ilaq ad nesɛu un niveau. C'est la JSK à notre niveau. Oui. Faut qu'on soit très fort. Nekni ad nili très fort. Ma d la JSK teshel, ad d-tali le niveau les supporters. Absolument. Voilà. Akka i ilaq. Il faut qu'ad s-nefk lehna i la JSK, avec le temps, ad d-tuɣal xir n Djambo. Ini-d kan, ma lxeṣra akka deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ima ad yenqes le public. Le football est ainsi fait. Ad nerbeḥ, ad nexṣer, ad nexdem match nul. Oui, oui. C'est normal. Absolument. Il faut avancer. Inchallah, donc, Uma daɣen, yelha mi d-neɣli la journée-agi d Lmuludya, bac kulci ad d-iban deg-neɣ. Oui. Ad d-ban les faiblesses mliḥ di JSK. Oui. Ma d-ɣli d Lmegra, ma d-ɣli d, par exemple, Lmuludya, neɣ l'USMA, neɣ CRB, neɣ CSC, mačči des petites équipes. Enfin, par respect, il y a que des équipes, mačči des équipes nniḍen. Oui. D ṣṣeḥ. Kulci ad ak-d-iban mliḥ. C'est clair et net. Nekk, ce que je souhaite, je souhaite les supporters la JSK, ad hennin JSK-agi, ad teǧǧ les dirigeants xedmen, dans le calme, dans la sérénité. Inchallah, ad tban JSK. Moi, j'en suis sûr. Le match retour, JSK Mouloudia, ad yili d ayen nniḍen. Wallah, inchallah. Inchallah, wallah, vraiment, kečč tessefraḥeḍ-aɣ, d lɛali. Je suis convaincu. Nekkini, je suis très convaincu de ce côté-là. Eh ben, inchallah, inchallah, d ayen ad d-yeḍrun. Voilà. Voilà. Ata, par exemple, l'USMA, ass-agi walaɣ l'USMA, eh ben, cwiya, cwiya. Oui. Atna d CRB, cwiya, cwiya. Dɣa c'est l'occasion ad d-fkeɣ les résultats n wass-akini. Ass-akini, CSC d Mustɣanem xedment 0-0. Xencla akked CRB xedment 0-0. L'USMA terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. I terbeḥ l'USMA. 2-1. 2 yiswiyen ɣer 1. Akka ttwaliɣ waqila il y a eu un carton rouge pour l'USMA. Anwa mi fkan le carton rouge, tura ad ak-d-iniɣ, le carton rouge. Il y a un carton rouge, anwa mi t-fkan. Il y a un carton rouge. Mais ur ẓriɣ ara anwa mi t-fkan, yeɛni, ur d-iban ara aniwa. Voilà, fkan-as un carton rouge, donc, voilà. Mais tura akka, la JSK attan classée septième, deffir Lmuludya n Wehran, Sṭif, l'USMA, Mustɣanem, Muludya n Lezzayer, Paradou. Paradou d tamezwarut i d wara turar la prochaine fois, donc, attan d tamezwarut, Paradou. Voilà, s 4 tneqqiḍin. Voilà. Moi, j'ai pas peur. Moi, c'est pas le classement qui me fait peur. Wallah, eh ben, très bien. Mais ce qui me fait peur, nekkini, ugadeɣ les supporters la JSK, ur ttaken ara lehna i JSK akken ad texdem. Oui. Faut lui donner du temps. Oui. Tazemmurt ma ad teẓẓuḍ, tazemmurt, neɣ tameqqelt ma ad teẓẓuḍ, ad as-tefkeḍ lweqt akken ad d-taf lɣellat. Bien sûr, bac ad d-tali, ilaq ad as-tefkeḍ lweqt. Kif kif. C'est la même chose, d ṣṣeḥ. C'est la même chose, s lweqt, ad as-tefkeḍ cwiṭ n lweqt. Oui, oui, Pas 20 ans, mačči tella, pas 20 ans, juste le match, juste l'aller. Oui. Juste l'aller, l'aller. Eh ben, c'est quelqu'un de l'aller. Le retour, je suis convaincu, JSK ad d-tuɣal d ayen nniḍen. Ad d-tuɣal ad tqaɛed. JSK Mouloudia, le match retour, il sera un autre match. Oui. Inchallah. Convaincu, nekkini. JSK, l'USMA, match retour, c'est un autre match. CRB, c'est un autre match. Oui. Eh ben, inchallah. Mais les deux buts-agi, l'aller-agi, sma neɣ l'USMA, sma difficile, très difficile. Oui. Sma neɣ CSC kif kif, sma neɣ daɣen, même Mekra, même CSA, difficile. Oui. C'est une nouvelle équipe, c'est une nouvelle équipe, et il faut donner du temps. Lweqt yerna. Eh. Absolument. 3 cchur. Yerna. La, la. Umbeɛd kullec ad d-yas, inchallah. Eh, ça fait à peine 3 mois, hein. À peine 3 mois i d-constitué l'équipe-agi, hein. On pouvait perdre le match, on pouvait perdre le match contre Akbou. Oui. On pouvait perdre facilement contre Akbou. Absolument. Akbou nous a gêné, elle a bien joué, Akbou. Elle a beaucoup gêné la JSK, Akbou. On pouvait perdre contre Akbou. Eh. La JSK mazal tewjid. Inchallah ad tqeɛɛed ar zdat. Tanemmirt-ik. Voilà, si ar zdat. Ad as-fken lweqt, wellah ad tqeɛɛed, wellah. Inchallah, inchallah. Tanemmirt. Inchallah, wellah. Ad as-qal Rebbi kbir. Ma ad as-fken lweqt. Lweqt lehna. Lehna lweqt. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci mi d-tsawleḍ. Aya, beslama. Saɛa, merci. Merci mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt. Tanemmirt, donc, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi d acu i tettwalam, est-ce que vous êtes optimiste neɣ pessimiste ɣef terbaɛt n la JSK? Akka Allô? Allô, allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama. Lɛeslama-k a Dda Muḥend, lɛeslama-inek. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Nekk i d-yuɣalen, d Yefseḥ Meṣṭafa. Meṣṭafa, lɛeslama-k a Meṣṭafa. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Lɛeslama-k a Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemd. Maɛlic, occupé, ẓriɣ, aql-ik en direct. Oui, oui, en direct i k-id-nniɣ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? En direct. Bɣiɣ, semmeḥ-iyi kan ma nekcem deg wawal, bac ad nerbeḥ cwiya lweqt. Ad xedmeɣ la réflexion ɣef la vente des billets. D acu-tt? Non, non, xaṭi, mačči. Les billets. Xaṭi, xaṭi, tinna mačči ass-a, mačči ass-a, abrid nniḍen, ncallah. Mačči ass-a. Mačči ass-a, mačči ass-a, xaṭi. Ma d lmatch-nni d MCA akked JSK, tura, lḥemdullah, iɛedda di tegnatin igerrzen, oui, oui, oui. Nutni d, c'est des frères, ruḥen-d, walan abalun, absolument. Ḥussen iman-nsen amzun d axxam-nsen, y a pas de problème, nekkni nesteqbel-iten. Oui. Nexdem-asen ayen umi nezmer, ix akka, oui, ruḥen salmin ɣalmin s ixxamen-nsen. Absolument. Ma d les joueurs n la JSK, ur ten-ɛqileɣ ara. Oui. Sur le terrain, ur ten-ɛqileɣ ara, d isemmaḍen, ils arrivent pas à réagir d'une manière, je dirais sportivement, le Mouloudia, c'est ça, dans le match. Oui. Il mérite la palme. La victoire. Oui, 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 oui. Ils doivent réagir, inchallah. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni. Pour le bien des supporters-agi-nneɣ. Absolument. Allah ibarek. D ayen i nettmenni. Dagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, talwit igerrzen. Ṣaḥit, tanemmirt. Uɣal-d abrid nniḍen ad nehder ɣef l'organisation akini, la vente des billets. Sɛiɣ acu ad d-iniɣ, surtout ɣef les tickets, sɛiɣ beaucoup de choses à dire. Ma kan ttruḥunt terwiḥin tura, sɛiɣ acu ad d-iniɣ. D'accord, d'accord. Abrid nniḍen, inchallah. Allah yesselmek. Xas ma la tadwilt ɣef les tickets. Xaṭer c'est l'actualité. Ssmana-agi. Ad t-id-annonsiɣ, ad nehder fell-as. Akka. Yerbeḥ, yerbeḥ. Tafeḍ. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. Ruḥ, qqim d wayeḍ. Ṣaḥa, beslama. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ad nawi tadwilt ɣef la vente des tickets, amek i d-tili, on espère ad tivulyu ddeɛwa, ad tuɣal ar winnat-nni électronique, pour éviter amdeggar-nni d winnat, ur ilaq ara ad d-yettili winna, ad tuɣal la vente par des moyens électroniques, kul yiwen ad d-yaɣ atiki-ines, ad iruḥ ad yekcem, ad iwali lmatch, ad yuɣal s axxam tranquille. Voilà, ad névolue, ilaq ad tévolue. Ilaq ad tezzi akka tura kan, awi-d atiki, tuqmeḍ atiki. Voilà. Balak kan bɣiɣ quand même ad d-awiɣ awal ɣef yiwen umyurar n Lmuludya n Lezzayer i d-yewwin yir awal, yenser-as-id yir awal. Ass-nni yettunser-ines i d-yenser, d tin i d lefhama-s, imi d-déclaré zdat les médias, i tiliẓri iwumi qqaren tiliẓri, ad t-id-qelbeɣ dakini, ad t-id-ssaliɣ, yewwi-d awal, ad t-id-ufiɣ ara. Ah, ad uɣaleɣ d asawen, surfet-iyi. Iɣleḍ-d deg wawal, mačči akken i qqaren. Wakini, d wakini, Amin Messusa, i d-tettwalim akka dakini. Donc, yewwi-d awal, ihḍer-d ɣef le déplacement en territoire ennemi. Yenna-d en territoire akkenni, am wakken d aɛdawen, am wakken d aɛdawen. Netta yebɣa ad d-yini, c'est un rival. D'ailleurs, yessefhem-it-id, yexdem-d, yewwi-d awal di la page officielle n Lmuludya n Lezzayer, anda i d-yessefhem d acu yebɣa ad t-id-yini. Netta akken i s-tefka ttaqafa-ines, yenwa le football, ennemi, et cetera. Donc, yessefhem-d akka dakini, ata le message, ma tebɣam ad t-id-teɣrem s taɛrabt, amek i t-id-yewwi dakini, anda d-yenna: يتقدم اللاعب نادينا مولودية الجزائر أمين مسوسة بجزيل الشكر لنادي شبيبة القبائل بعد الاستقبال المميز الذي حظي به العميد بملعب المجاهد الراحل حسين آيت أحمد. كما يتعذر مسوسة من جميع عائلة الشبيبة، مؤكدا أنه لم يقصد الإساءة لأي شخص أو أي طرف بعد نهاية المباراة، وأن نيته لم تتعدى في القول أنها مواجهة في ميدان المضيف فقط. وبين فريقين كبيرين في الجزائر، ومن الطبيعي أن تشهد ندية كبيرة، ولكن دون أي تجاوز، وما أكدته الروح الرياضية التي سادت العرس الكروي قبل، أثناء وبعد اللقاء. Voilà d acu i d-yenna ihi Messusa, Amin Messusa, il a demandé des excuses, yenna-d ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ vraiment d taɛdawit, en quelque sorte, yenna-d yebɣa ad d-yini belli, amek i s-qqaren, d annar nniḍen, à l'extérieur, donc, ɣef wayeg i d-yewwi, c'est, ɛla kulli ḥal, icba-d Rebbi, ilaq ad s-ttɛellimen i yimyuraren, ad sen-ttɛellimen amek ara heddren d les médias, axaṭer ma d-sserriḥen akka, zemren akken ad uɣalen am lbumbat, hder kan, hder kan, tezmer ad tuɣal am lbumbat. Voilà. Tura ad nuɣal ɣer le match i d-itteddun, d wakini, donc, la JSK ad turar nettat d Paradou ass n 6 tubeṛ di Lezzayer, mazal ur d-yeffiɣ ara sɣur la LFP i lweqt anda, ɣef acḥal ara uraren. Umbeɛd ad d-terzu CSC ar Tizi Uzzu, normalement le 12 octobre. Voilà, normalement le 12 octobre ara d-terzu ar dakini ɣer Tizi Uzzu. Timlilit akken i d-itteddun contre Paradou, malheureusement ur d-ittekki ara deg-s Madani, i d-tettwalim dakini. Iḍelli yurar urar lɛali, Malheureusement, il sera suspendu. Voilà, zzher la JSK, il sera suspendu. Boualia, netta yerrati une occasion en or, un ratage diri-t pour la JSK. La précipitation, d acu ara d-iniɣ, voilà. Boualia, pourtant, inwulef ad ixdem akka, ad yazzel ar zdat, ad d-yawi, ad yerbeḥ un but, iswi yezmer ad t-id-yawi weḥd-s kan. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akkenni i ɣur d-nuɣal. Tura d timlilit contre Paradou. Ad tawiḍ ɣur-wen ma tebɣam ad tessiwlem, ma yella yebɣa. Normalement, le Viber ileḥḥu, win yebɣan ad d-yessiwel, ad nernu ciṭuḥ, ur nettɛeṭṭil ara. Maximum ṛebɛa n ssaɛa, ad syiɣ ad d-qqimeɣ yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Ttedduɣ ad d-nawi, ruḥeɣ ad awen-id-awiɣ ɣef, voilà, wakini i d Ɛebdelḥaq Bencixa. Ur yekritik ara mliḥ l'arbitre Bouxalfa, alors que llant-d de mauvaises actions sɣur Bouxalfa, ur ibedd ara akken ilaq. Boudbouz i tama-s yekka-d, yecba-d Rebbi nekkini de façon symbolique, c'est pour satisfaire la curiosité des fans de la JSK. Kra nniḍen ara d-nernu, mbeɛd imi tfuk temlilit, muqlet, ilemẓiyen akkenni merra jemɛen-d akkit ayen yellan d lewsex. C'est une action vraiment d lɛali-tt, ad tt-isdum Rebbi. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d akken le public n la JSK, vraiment c'est un public en or, ttruḥun di kul mkan, d lɛali, yebda yettuɣal-d, bdan ttuɣalen-d les supporters-nni n zik, anda ad ruḥen d tameɣra. Kul yiwen ad irrespekti lǧar-is, wid iwala yeqqim, ad yissin d acu ad d-yini, ad yissin awal lɛali, ad supportin l'essentiel, ad walin le match akken ilaq. Dakini tella-d dqiqa n tsusmi. Dqiqa n tsusmi ɣef ṛṛuḥ n Mazri Lounes, cadre de la jeunesse et des sports, yewweḍ leɛfu Rebbi di tṣebḥit iḍelli, tella-d dqiqa n tsusmi. Donc, en son hommage, neɣ d ad tṛeḥḥem f ṛṛuḥ-is, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet, d ṛṛeḥma, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad iṣebber Ṛebbi imawlan-is. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-issiwlen, aql-aɣ dakini. Ad waliɣ le Top Chat ina, walaɣ Ben Ahmed Saleh yenna-d: on va gagner contre le PAC samedi, inchallah, inchallah. Nour Aliman yenna-d aussi un arbitre vicieux, dommage. Robo yenna-d: je pense qu'il ne faut pas attendre grand-chose cette année, si on garde l'effectif, l'année prochaine peut-être. Robot yenna-d: le carton rouge est mérité, le défenseur du Mouloudia aussi. D wagi i d-nenna. Voilà. S terbaɛt umi semman ukarti amellal, isellek-d JSK seg uɣelluy, u yerra-tt-id ar tqacuct teɣzi n 3 n yiseggasen. Imurar uraren s leḥrara, timmuzɣa taqbaylit sɛant amkan d ameqqran. Messi Messi yenna-d: beaucoup de travail reste à faire. Voilà, acu ad d-nini. Dinna, la JSK sera hyper compétitive, très forte, mais s'il vous plaît, SVP, du temps, merci. Dinna, Kab Iris yenna-d Madani n'a ni le niveau de jouer à la JSK, ni en équipe nationale, très lent, plus plein de déchets. Maamri latéral gauche, un boulevard, les attaquants Boualia et Ouattara, makan, makan, akken. Bac ad k-d-iniɣ, kul yiwen d ṛṛay-is, d acu yettwali di temsalt-akini. Asawaḍ ɣur-wen, waqila dayen, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Ad ken-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.